Nus stuein mirar che nus vegnien ven cun bia caussas, perché en diesch onns crei jeu mai che nus seigien aunc cheu. So ein Prozess von immer weniger werden und vielleicht wirklich eines Tages, dass niemand mehr da ist. Das ist sicher nicht so einfach. Auf der anderen Seite ist es aber auch spannend, auch zum Miteinander Möglichkeiten zu entwickeln, wie das könnte in Zukunft aussehen. La glieud ein informai co ei vesa tier nus. Els san che nus essan schon fetg veglias, also siatont gie mo treis soras. Al bi ei ch'i san tge che nus vein prestau. El spital, dellas casas da vegls, ella scola, che dien adina, eba, luvrau veis bia. Sora Berta ei ina dallas paucas soras che pon segidar cun las lavurs da tener casa dalla claustra. Avon sissont'onns, cu ellas ein vegnidas a star el niev baghetg claustral, fagevan ellas practicamein tut sezzas. Ich habe quitau pervi del sebregiar. Pervi del sebregiar, je, je. Aber io sono disada. Io fece bugen quei dis che io sai, a post se di io bugen quel che io sai. Ed io tratto ladina coi terapia. Tu quel che nasce sa un fai terapia. Per in sesez, ha? Moviment, moviment. Stets mein schmacà puspei. Oz ein ellas aunc 66 horas. La media da vegliadetgna ei 86 onns. Gia dapi intgins onns drovan las soras sustegn, buc mo pils survetschs tecnics, mobein era en cuschina per schubergiar a palatgira. Varga 80 persunas externas lavuran en claustra. Chi fa lu quei indetg sche vus pudeis buca pli? Jetzt è un mio problem, naja. Emprem era adina tgei ha en nombras e da lavar ni tgei. Io sto prender quei cavi cheu cheu sai metter cheu si meisa. Schia. Jau ina massa da zavrar si quei tut da quellas che che mortas ni che che han battagliau la combra. Ed jeu sai buc tscheiver Sas sora plazi da quei nuot aschi lev cun sa buc tgi sto nus aunc tener si ni buc. Also quei cheu sas ti prender ora la nombra. Jetzt cheu. Quei tut ein numeros. Gie, quei che ein 64 sas ti prender ora. Ah, quei cheu ei zatgei strubigiau puspei. Tge fageis cun quai che danvauns? Quei è una fetg buna domanda. Also quel che nus savein che nus dovein insomma buc pli. Quei vein nus vai jeu cun quella organisaziun da da di ussa in tudestg Osteuropa Hilfe. A quei va per in pèr tiaras, quei differentas tiaras che survegnan. Mira da cheu che vegn ora. Vintschleva jeu in ina scaffa cun ina da quellas caussas. Lu metti jeu leu, lu metti jeu leu quei. Datti er chaussas che vus mettis naven? I dat also schi rot a tschoof schon, also schi rot, also da quel ch'ins ha mo lavà schubergià tenin nus schon si. Aber jau hai teniu jau hai bia vintschlè caussas che adina puspei vegnan i damondan, has quei astga? Jau hai detg, jeu sun Lidl, jeu sun Land, jeu sun Migros, jeu sun spara tut quel che dat, jeu hai tut. Ina massa che negin crai. Cheu ha l'ina ina socca da notg che tut persula. Sto mirar sche quella è forsa en cheu zanua. Igl onn 1969 vegnan las soras dominicanas a star en lur nova casa mumma si Quinclas, la spunda sulegliva sur Glion. L'architect Walter Moser creescha in complex el stil dil modernissem. Il baghetg resplenda igl optimissem dalla baselgia catolica suenter il secund concil vatican. El vest il tract dalla clausura che ha plaz per 200 soras. El centrum la baselgia. Egl ost la casa da hosps egl anteriur institut ch'ei oz in hotel cun 53 letgs. Viers sid el tract da scola ha il center da formaziun Surselva tscheins. A quei aunc tochen igl onn 2028. Tgei schabegia cun tut quellas localitads indica las soras ein buc pli. Las finanzas tonschan aunc per diesch onns. Sil pli tard lu drovi sligiaziuns per in niev diever. Perquei ein las soras davantadas activas. Ellas han engaschau in biro specialisau per projects da reutilisaziun. Ei va per anflar sligiaziuns co duvrar las localitads egl avegnir. La priura generala sora Annemarie ed il meinaproject dalla firma incumbensada Nils Lehmann van l'emprema ga ensemen tras la casa. Das ist jetzt so ein Schwesternzimmer mit dem Teppich am Boden, so wie es am Anfang auch war. Für unsere Schwester ist es wirklich natürlich eine wunderbare Errungenschaft, dass sie vom grossen Schlafsaal dann hier in so ein Einzelzimmer gekommen sind mit Lavabo. Damals vor gut 50 Jahren ist das noch nicht so der Brauch gewesen, dass man gerade auch eine Nasszelle wieder einbauen würde. Wie ist das? Die Zellen haben ja fast alle diese Balkone, die man fast schon aus den Winterferien kennt. Haben Sie die häufig genutzt? An was ich mich besonders erinnern kann, war, wo wir während der Corona-Zeit wirklich haben müssen 10 Tage in Isolation sein. Das war im November zwar, aber wir hatten dort schön Wetter gehabt. Und über den Mittag sind viele Schwestern dann auf dem Balkon gesessen, haben sich vielleicht noch ein bisschen warm angelegt oder eine Wolldecke drüber und haben dann vielleicht den Balkon das erste Mal oder mal wieder richtig können nutzen und geniessen. Die Zelle ist die kleinste Einheit des ganzen Klosters. Das ist ein 2,50 Meter mal 5 Meter Raster, effektiv so groß wie ein Parkplatz. Und das entspricht vielen Wohnvorstellungen von heute nicht mehr. Aber es gibt Stützen, die das Haus tragen. Und das bedeutet auch, dass sehr viele Wände, die wir hier in dem Haus sehen, nicht statisch relevant sind. Das heißt, man kann Wände rausnehmen. Man kann kleine Einheiten zusammenziehen zu einer größeren, 2, 3, 4 kleine Zellen zu einer großen zusammenbauen. Das gibt auch einiges an Potenzial. So, dann haben wir die Taschentücher. Achtung. Gross und klein sortieren. Das sind aber kleine. Weißt, jetzt müssen wir die grossen ein bisschen den Rand ausstreichen und schauen, dass, wenn es eine Nummer hat, in einer Ecke oben ist. Links oben ist nicht mehr. Links oben? Ja. Ja, das ist schon schön, dass man noch etwas machen kann. Ein bisschen. Gibst du ihr ein bisschen kleine? Ja, wie du kleine. Ja, ja, sie ist auch nicht so groß und dann Hat sie gerne, die Kleine. Ja, ich auch. Reden Sie auch etwa die über die Zukunft vom Kloster? Macht sich mir immer schon Sorgen. Was wollen wir auch machen, wenn's nicht mehr, wenn wir nicht mehr könnten da bleiben? Es ist, nicht, ist uns nicht gleich, wie es weitergeht und woher dass man kommt. Ob man kann bleiben vor allem. Weißt, wenn du den vergleichst mit denen, die jetzt in diesen Kriegsländern sind, kann man das vergessen. Grüezi miteinander. Grüezi. Grüezi. Haben wir jemanden neu bekommen? Ja. Ich kann gerade hierher sitzen. Ja, ist gut. Und Schwester Rodriguez, kannst du dort hinten? Ja. Das war schon länger so eine Arbeit für derige, die nicht mehr so viel anderes tun können und gleich einmal ein bisschen miteinander etwas machen. Und wenn du jünger warst, hast du vielleicht einmal irgendeinen Beinbruch oder so etwas gehabt und dann bist du auch bei denen gelandet. Lasset uns beten. Gott, Schöpfer und Erlöser aller Gläubigen, wir bitten dich, vergib unseren Verstorbenen ihre Sünden und erfülle ihre Hoffnung durch Christus, unseren Herrn. Amen. Ch'jeu fetschel quella da zavrar da quellas caussas che e che nus dovein buc tratg d'ina speronza vegnan quellas caussas ch'ins ha druvà en buns mauns che lez perquei che vessen forsa nuot, sche vessen buc quei. Also quei schon quei che che dat a mi la forza da far adina quella lavur. Sch'jeu stuess sch'jeu fagess quella lavur la mesadad che fuss bunas caussas stuess jeu mo better naven, lu savess jeu buc far quei pli. Also quellas che n'antiras ha buc han buc giu onns teniu ad en lez alla vegn quellas vezza no. Antiras? Quella che Quella là davanti era schon. Quella che è cunciada. Quella è sowieso schon rot. Ab damit. Ja, quella mo che davon cunciada forse che Quello insomma quello. Ah, che sì. Che sì è schon. La lusenz. Sia che lusenz bitte ne. Quei ei in comiau. Je. Quei comiau sin duas varts. Prender adina puspei comiau dad ina consora che mira. Alla fin finala stuein nus prender comiau dalla casa sezza. E gliez fa schon pli mal. E da grad dalla baselgia. Nossa baselgia. Io sun bunamain 40 ons ch'eu in quella casa, also schon in tic auter. Tgei dat jeu da quella casa, tgei vegni fatg giu da cheu? Also, ich habe keine Und dann im Herbst, dann mit den verschiedenen Farben. La guida communabla tras la claustra lubescha novas vestas e perspectivas. Ad omisdus. Habe ich gedacht, ah, das ist ein ganz anderes Lebensgefühl. Also Ich finde interessant, dass das Kloster auf einem extrem harten Raster beruht. Rechte Winkel überall und ein hartes Raster von 2,50 Meter mal 5 Meter. Aber in solchen Gemeinschaftsräumen spürt man dann auch die Freiheit, die so ein Raster einem bietet. Man kann plötzlich mal doppelte Raumhöhen einbauen oder Wände rausnehmen. Und in allem ist trotzdem immer noch die kleine Zelle angelegt. Selbst hier in der Bibliothek kann man sie entdecken und man sieht das Potenzial von den kleinen Zellen für den großen Organismus. Das ist jetzt ganz interessant. Das ist mir gar nicht bewusst gewesen, dass das so die Idee dahinter steckt, dass die Raster eigentlich den Grundriss haben von einer Schwesternzelle. Und hell sind sie auch noch beim Tageslicht von allen Seiten, Zugang zum Garten. Das sind Qualitäten, die man beim Wohnen schätzt, beim Schaffen und für andere Nutzungen eben auch so. Diese harte Pil meinaproject eisi evident. La claustra ei in juvel architectonic, a sia structura ei sco fatga per duvrar ella autramein. Las soras, ellas han dus giavischs per lur claustra. Von uns Schwestern ist der Wunsch, dass wir hier bleiben könnten. Ist uns aber bewusst, dass es dann sicher anders wird sein in Zukunft, weil wir werden immer weniger und brauchen immer weniger Platz. Und so ist der Wunsch, dass wir an einem Ort auf dem Gebäude können sein, wo wir wieder kompakter so beieinander wären. Und den übrigen Raum würden wir gerne anders nutzen. Und wir könnten uns zum Beispiel vorstellen, ein Generationenwohnen. Das wird sicher auch irgendwo passen zu uns, weil wir sind früher, wo wir noch viele Schwestern waren, wo noch junge oder jüngere Schwestern da sind, sind wir auch mehr Generationen Haus eigentlich gewesen. Und ja, das könnten wir uns vorstellen. So. Si cheu ei in strepin. Quei vul dir in tic tic fai ina pausa. Aber in strusch se fa in. Quella rudiala co? Quella rudiala bu tenir leu. Sein Antlitz leuchtete wie die Sonne, und sein Gewand wurde weiß wie Schnee. Sein Antlitz Dapi in pèr onns accumpogna Nicole Stiefenhofer regularmein las viaspras. Ella lavura grad dasperas el secretariat dalla scola. Mira quei ei flot. Da. Tgei grad in tec vegnida malsegira, uschè quei ch'jeu mirau sin quels tuns, allu Al quart tun ei buc aschi sempels, aber quei tschaffas ti schon. Ella sa gidar nus, pertgei che nus vein basegns. Las vuschs vegnan adina pli paucas, pli veglias, las udidas van anavos. Jeu sun fetg fetg leda. Ti fas fetg bien cun nus. Auch ti fas quei cun ina schi curtesia che nus savein che ti stattas fideivla vinavon. Ne. Quei fa bein a nus. Sein Antlitz leuchtete wie die Sonne, und sein Gewand wurde weiß wie Schnee. L'istoria dallas soras dominicanas da Glion entscheiva cun Gion Fidel Depuoz, oriunds da Siat. El vesa la gronda pupira e miseria en Surselva e fundescha 1864 il spital da Glion. In onn pli tard sunda sper il spital ina scola. Per realisar ses plans fundescha el in'uniun da dunnas. Suenter entgins onns renconuscha gl'uestg l'uniun sco uorden dominican e Maria Theresia Gasteyer daventa l'emprema priura generala. Per la Surselva ein las soras dominicanas ina benedicziun. Sper il spital e la scola fundeschan ellas l'emprema scola da tgirunzas el cantun Grischun e pli tard ina scola da puras. Els vitgs meinan ellas las empremas casas da persunas attempadas, sco cheu a Trun. Era las empremas scolettas en Surselva meinan las soras da Glion. Pil pli per in Dieus paghi. L'entschatta dils onns sissonta contonscha la claustra sia flur. Ella dombra 160 soras, repartidas sin 42 differentas representanzas, sco per exempel a Tavau, ni Schruns mo era en Taiwan e Brasilia. Wo ist jetzt das in einem... Das ist im Büro von der Schwester Jacinta. Ah ja. Und da haben wir am Schluss von der Regionalratssitzung haben sie noch ein Foto gemacht von uns. Il Genever Gau ha la priura generala sora Anne-Marie ensemen con la sora Brigitte puspei inaga visitau lur consoras en Brasilia. Lur representanza en Brasilia ei la suletta ch'ei restada. Irmã Maria Antonia do Nascimento queira se aproximar. Cun quella caschun han duas soras festivau il giubileum da lur emprem profess e renovau lur vut. Profissão e prometo obediência a Deus, Trindade Santa. En Brasilia ein ellas vegn soras ed ina noviza. Las biaras ein denter 37 e 61 onns. Cumprimentar as irmãs jubilantes. Wir haben jetzt eine Novizin, die gut auf dem Weg ist und natürlich hoffen wir, dass es in den nächsten Jahren auch wieder Eintritt wird geben, sodass die Gemeinschaft sich auch, kann, auch immer wieder kann ein bisschen erneuern kann. E o teu exemplo, a tua vida, tua firmeza no dizer sim ao Senhor, nos mostre sempre que o Sche las quater communitads en Brasilia han in avegnir, gliez seigi els mauns da Diu, agiunta la priura generala. Beinvegni els vischins de, de Jon, cheu, fa plascher. Al Cyril, pudiu sia do? Ne ve, stupend. Dus cappuccinos. Je bein. Nimmst du einen Kaffee Latsch? Milchkaffee? Milchkaffee. Ja, ja, oder, oder mit Trämli. Ja. El café gest all'entrada dalla claustra ha sora Ulrica oz survetsch. Aunc adina ein las soras cheu per la glieud. Onns alla liunga ein ellas idas tier la glieud. Oz vegn la glieud tier ellas. Era cun lur quitaus. Era els quitaus vegnan en claustra. Ins auda, pi che scrivan, che telefoneschan e dian nus vein in'operaziun e rugasses per nus. A quei fagein nus bugen, quei ei nossa missiun. Che va un tec vinavon. Grüezi miteinander. Bitte? Dürfen wir? Ja, sicher, ciao. Ciao. Schön. Stupend. Stupend. Und die Scuras Ramon. Grandios. Ich komme gerade. Ja, danke. Sco ei va vinavon, las pionieras essan nus stadas, a quei sto ins propi spitgar giu. Also nus, jeu sun sedun giu fetg cun quei. Aber jeu semenau da bia, gasta crescher e purtar fretg. Wie viel Schritt ist ein, Kilo, ein Kilometer? Das ist La davosa staziun dalla guida tras la claustra meina sora Anna-Marie a Nils Lehmann el pistregn. Surprendentamein vesa il meinaproject cheu ina pusseivladad per ademplir in dils giavischs dallas soras. Aha, ja. Ja. Es liegt vielleicht nicht sofort auf der Hand, die Nebenräume, Waschräume, fast schon Kellerräume ähm, äh, zu nutzen. Aber die Qualitäten liegen auf der Hand äh, und äh, man hat den Gartenzugang, man hat die Aussicht, man hat viel Freiheit in der Gestaltung. Warum nicht auch die Räume nutzen für die nächste Phase äh, des Zusammenlebens der Schwestern? Ja, das ist ein Gedanke, wo man bis zu noch nicht gekommen ist, dass wir vielleicht später mal in dem Bereich würden wohnen. Aber es macht tatsächlich, äh, könnte es Sinn ergeben. Ähm, also es ist gewöhnungsbedürftig, muss ich ehrlich sagen. Aber äh, ich meine, die Argumente äh, von, von der Aussicht her, von vorne ist noch ein Platz, Garten und so, äh, das, das äh, spricht schon auch dafür. Chi vess detg quai? El pistregn nesce in emprem impuls per ina nova dimora per las soras. Pil diever digl entir areal dat empremas ideas. Ina casa da tgira regiunala e habitaziuns per persunas attempadas, in center da scolaziun e formaziun, habitaziuns per pliras generaziuns, giavischai ein projects da veta communabla el senn dalla filosofia dominicana.